Bienvenidos. El Canary warbler es un pequeño pájaro insectívoro que cría en los bosques del este de Norteamérica y migra al sur en invierno. Mide unos 13 cm y presenta un plumaje gris azulado en el dorso y amarillo en el pecho, con franjas negras distintivas en la cara. Busca insectos y arañas entre el follaje, usualmente cerca del suelo en el sotobosque. Posee una cola activa que mantiene erguida. Su canto es un trino musical de tono alto. Anida en el suelo o cerca a este, poniendo 4 a 5 huevos rosados con motas. Sufre de degradación del hábitat forestal. El chipe coronado de Canadá es un migrador de larga distancia y consumado trepador de los bosques del norte. Gracias por ver este video. No olviden suscribirse a mi canal de YouTube para más contenido sobre la naturaleza. Hasta la próxima.